Umiarsuup tikinngilaataani immikkoortut pingajuat maanna siulliullugu aallakaatittuarput. Hans Anton Lyngep atuakkiaata raatiukkut tusarnaagassiarineqarnera. Tusarnaagassiaq nunatta avannarpasinnerusuani illoqarfiit anginngitsut ilaanni ullup ilaata pisimasuinik oqaluttuarinnippoq. Oqaluttuarineqarput illoqarfinnguami inuuneq pissusilersortarnerlu. Inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat eqqarsartarnerallu quianartumik kisiannili piviusorpalaangaarami ilisarsinangaaramilu ippinnaannangajattumik. Tusarnaagassiami inuttaapput Sofia Geisler, Aviaq Petersen, Karl Peter Svendsen, Henrik Fisker, Jaaku Lyberth, Kammammi Olsen aamma Karl Bertel Lynge. Joak Lyberthip 1986-imi aallakaatitassiaa. Umiarsuup tikinngilaataani asanninneq toqulu. Sorina kaffisorusaarpoq. Nerineq uineq qimagummalli soqutigiunnaarsimavaa, perlererpiajuitsunngorsimavorlu kaffisornerinnarmit. Imminut nerisassiutikulanngilaq ernersianili pinerullugu igasarluni. Ulluniana kingullerni sinnattorajussinini tupigisaraa. Illuminik kisimiilluni kaffimik neoqqaarusaaleraangami sinnattuni annerusumik isumaliutigisarpai. Ilaanni tupigalugit, ilaannilu pivisuusaangaartarmata pisimasuittut takorlooqqajaalersarlugit. Mattarsuaq maqaasiummerpaa ullaaq manna isinngilermat. Tassaana taamaalinerani isertuaannaraluartoq oqaatsinik piiaajartorluni toqqorteriartorlunilu. Asulumiuna oqaasissaarutiuitsoq qarna oqaatsinik qalaartoq. Sukkumanngertoq qanermi iluani kaaviterusaarpaa milluartarlugulu. Kaffi sukkoqanngitsoq nakuaq mamareqaa, sukkumanngertorli mamarineruaa. Alianaassuaq. Aattaalliuna tuperluni qullipaluunipaa kisiat tusaallugu. Killuliorluni ingaarluni. Aa, soormiuna taama toqujaartigisoq. Uffa inuuttaruttorluni. Tassamiuna imminut oqaluunneq atugannaarlersimagaa katattussaajunnaarlugu. Qitornai tamarmik aallakaasimapput kisimiilersimavorlu ernersiani kisiat inoqutigalugu. Qitornai pikkorissimanermit atorfinitsitersimapput tamarmik. Angallatit uningajunnaallaраangata naarisarlugit tikeraartuartalersimavai ukiut tamaasa. Ernersiannguani asaqaa quisarnikassaali kisiat akiorniaraluarlugu sapersaatigisarlugu. Immaqa ilaatigut asanninini sakkortuallaamik takutittarsimavaa. Ilaatigummi malugisarpaa annilaangarpaluttumik kiinaqarluni nakkuttaraani. Illua iserlugu pujoralannguamik ataatsimilluunniit takkuiuneq ajorpoq. Oqassalluni eqqorunarpoq tassaasoq illoqarfimmi ukulluinnersaasoq. Nateq asaannassanngilaa, kisianniuna aasaatillugu tummeqqat silarliit ilanngullugit qaarsup qaava tunngavigisaat mininnagu. Takusut tupigisarpaat, arnarporujuillu nuannaartorisaqaat. Utoqqaat ilisarisimannilluartut oqartarput: Asuliinnaanngitsoorna qallunaanut kiffaasimasoq. Qanormi taamani inuuttaruttorami pinnertigisimanerpoq. Qanorli angutit qallunaanik kiffaasarnerat pillugu pilernguttartigaat. Taama oqartartoq tassaavoq Antuut, pissutsinik qangaanerusoq, Pisimasunik ilisimasaqarniartartoq oqaatsinilu nangittarpaa. Qallunaanik kiffaasartut uininnissartik qulakkeertarpaat uiorusuttut miseraq ussilaartarsimasartik ueqqivigisarmassuk. Miseqqiornissarlu qallunaanik kiffaasartut tamarmik ilikkartarsimammassuk. Oqaasii ilumoornersut inuusuttut nalugaat. Ilisimatuulli inuunerup taassumartaanik misissuisimagaluarpata ilisimasagut Antuup ilisimasaanit immaqa allaassuteqassagaluarput. Ullaaruna itingaalerluni sinnattuni uteqqiakkaa. Ila qanormita isumaqarpa? Immaqami tassa uffa ulloq naanngitsoq toqusussaalluni. Taamaassagaluarpat ernersiakassaaq qanoq pissua kia tigussavaa. Ila taannakassaq nallinnarpoq. Aamma suli meerannguulluni allanut nooqqissooq. Mattarsuaq sooruna isernianngitsoq. Immaqa taassuma eqqissinartumik oqaluussinnaagaanga. Immaqaana panimminut pulaarsimasoq. Ila paniata uersua. Sooruna taannersoq aamma pisimaga. Taama imertigisoq. Naalliutsitsisarsimagunarlunilu. Kaffimik imminut kuiseqqippoq. Sukkumanngertumillu oqummersilluni. Pisiniarfik eqqaasaraluarpaa tariorussimallunilu kaffeerukkami. Mattarsuarli iseriataassasoralugu uninngaannarallarpoq. Iikkami kikiattungaasup assinga nivingasoq qiviarpaa. Soorlu uersimasoq. Nikuippoq. Narloriartorniarlugu. Talerpimminik iluarsivaa avalassaariarlunilu narlorsimanersoq umerualaalerlugu. Naamik ajorpoq. Orneqqippaa. Saamimminillu talerpiup tungaanut illuallariaramiuk avalassaarfimminut uterpoq. Umerualaaqqikkamiullu narlorsimavoq. Nikorfalluni isigitsiarpaa qanilaassuserlu soorlu aatsaat taama ersaritsigitillugu kiinaani takugaa. Nikorfaniarluni sianaarpalummik tusaasoqarsorilerpoq. Siutini sianersuanigut uninnarpoq. Naamilli, soorlu sianeq sianerpaluttoq, soorlu ungasissumi akisuarpalulluni. Asuli tusarroorsoraluni igalaat tungaanut saappoq ornilerlugillu. Kisianni soorlu isigisaa taarsiartortoq. Soorlu silarsuaq qaamanerminik igalaakkut ilummut isaatisussaagaluartoq taarsiartuinnartoq. Ajornaqaaq ajortoqarpoq. Issiaviup iigarfia tiguaa, piniarsuarlunilu nusuumillugu igiffigalugu. Ingillunilu uisalluaqaluni maanngaannaq isigilerpoq. Taava tusarpaa matu silarleq tigorpallanneqartoq. Isigisaa qaammariartoqqilerpoq. Qaamaneq igalaamit ilummut akisuguteqqippoq. Kikiattugaasup assinga qiviarpaa. Kisianni soorlu nalinginnaaneroqqilersimasoq. Taava mattarsuaq inimut puttuppoq. Illit aasiit ulapipallassimavutit, qasaarpoq, qasaarpoq. Sunali illut taama iseruminartiginerpoq. Suit? Sooruna taama kiinarlutsigisutit? Napparsimavit? Anniarisaqarpit? Naamik, ajunngilanga. Tamassa iserlutit maanga inginniarit kaffimik kuissuakkit. Qujanaruna isertutit. Atagu, tiitorfissanik naalliutissuakkit. Nikuippoq, nerrivik ajaperlugu. Mattarsuup naamik eqqumiigaa, soorlumi peqqiilleriarujussuarsimasoq. Peqqinngilatit, atagu uanga nammineq tiitorfimmik tigusilanga, illit inginniarit. Mattarsuup assortugassaanngitsumik oqarfigimmani allatut ajornartumik ingiinnarpoq. Uuma qujanaq isertutit. Ullaarliuna makikkama naamik inuunera ileqqumisunngitsoq. Soorlu issanngoqqajaasarlungalu uummaseeqqajaasartunga. Sinnattuni oqaluttuaraa. Naggaserpaalu oqarluni immaqa tassa naggatissani qanillisoq. Taamannak isumaliussanngilagut, peqqippalunngilati asingallutillu, qaangissuat, nakorsiarnerit uanga ilagissuakkit. Aa, iseravit assut iluaallageqaara. Tassaqaluunniit nakorsiartariaqarpunga. Immaqaana nikueriaqattaarnersuarmi silanga aallaasimagiga. Pinngaanaq assinnguaq uersimammat iluarsiniarlugu, iluarsereerlugulu naa isigisara taarsiartuleraluartoq. Pillugu, pillugu issiaviup iigarfia tigoqqarlugu tassa ingittungalu isertutit. Naamik, tassa pinngitsoornak nakorsiartariaqarputit, allatut ajornaqaaq. Immaqa tassa illit isumaliortarnermi sianiutitit qasutilerpatit. Eqqissillutit inuuniarallaat. Maanna utoqqalileravit ila sulivallaarunnaartariaqarputit. Kiamita sulissuttassammanga. Naamik, uanga uninnganik itinngungaara. Aajunalu ernersiakassanga toquguma aamma qanoq pissua, ikiorfissaqanngilaq. Tassamiuna meeqqama tamarmik qimammanngalik uanga meerartaqannginneq saperakku tamakkinnginik angajoqqaarsermat tigugila. Tassa massakkut annertunerusumik sulisinnaajunnaarama imminut annikilliortittarpunga. Aquisarnikassaaluunniit suliassersuutima ilagigamikku. Qanga peqqissorsuugallarama ilumut ulloq takorloornat. Tassami qanga sulisarnersuarput, uanga takorluuleraangakku massakkut tupigusuttarpunga. Qisuttariaraangatta ilaannikkut ullormut marloriarluta qasussanattalu. Puisit pilaassat, ammassaat paneriartuaartitat, nikkut nakkutigisassat, meeqqallu sumi tamaani arpasaqattaartut, akornatigut naveertarniarlugit, kissarsuuserineq, aamaruutissaasorneq, naamik maannakkut. Illumi ningiut toortagaannarni atortoqalerami qanoq piffissaqartigilernerput. Tassami uaguutinngikkaluaqaatigut. Ilami qanga pisimasut eqqartulerlugit uaniitinnartarput. Soorlumi uani uaneralaannguaq. Ippassoruna toortimi allagarsisunga. Ernersuagut Kari napparsimasorujorujuuvoq 40 tikillugu kiaqarluni mislingerluni. Nakorsiassimallugu sunaaffa aamma nakorsartik napparsimasoq. Niviarsiaq misissoramiuk mislingerneqarsimavaa. Iisartakkersimallugulu perulunnaveersaatissaanik. Allappoq naqqikkiartulersimasoq. Aa, ernutammi napparpallakkaangata annilaammisaarnartaraluarpoq. Uangaana Malakinnguaq ullut tamaasa isertuummat ulluni tulleriinni marlunni isinngimmat isumagileraluarpara, isumaqarlunga pinartumik pisoqarsimasoq. Kisianni ullaaq atoriartortoq takugakku eqqissiallaqaanga. Angutaami nuliaqqiuippoq, taamalu arnat kateriaannaat qiniinnagassani. Issaruna angusaata amia tigugakku suliariniarlugu suliarigakku ukiassamut kammeqqummat kamminiarlugu. Oqaloqatigineruna ajuleriga taamalu oqaloqatigerusutsigalugu. Nersornakassak arnartaqaranilu illumi suliassat tamaasa suliarisarmagit. Emiliamuna pulaartaraluaraa, soormitaavaana pulaassaaraa, immaqalia uffa suli pulaartaraa aajutsisilluta. Nuliaqqiinnariarsuullunimi uffa ullumikkut suliassat taama arnartaqarani aamma pisariugunartigisut. Kiammi errorsissuttarpaa? Issaq Emilia takuaa errortassaagunartunik nassarluni anisoq. Immaqa Emiliap errorsissuttarsimavaa. Nuli aallaqqaarmat uteqqullugu allaffigisaraluarlugu oqaluttuuppaanga. Ila soormitaavaana tikeqqinngitsoq, uanga assut tupigisarpara uffalu aajuna Malakinnguaq. Siornaanngorpoq Kaalikkunnut qeqartooriartorama. Kaali nuliata oqaluttuuppaanga nulia susassaqarani tarferujuinnalersimasoq. Uanga aqqusinermi naapillunga kutaarmanga Malakinnguaq apersuutigigaa oqarfigigalluinnarpara utiinnaqqullugu. Aamma imminut ingasagilerlunga oqarfiginngiinnarakku peqqissimisarpunga. Upernaarmi Malakinnguaq takullugu tassa uunga pulaarami ernersiami aamma kalikkunnaarneq ajoramiuk. Alersikassaat toortut qarliisa nului immaqa angutaata ilaartorsimagaluarlugit alissimagamigit ikiakassaat qasaarnatik nuisasut. Naamik ila ajorput. Taamalili anaanaa eqqaagaangakku oqarfigiinnarsimannginnakku ajorusuttarpunga. Kaali nulia aamma oqaluttuarpoq Ajornaqaaq tarfinermik. Angutaatitaaraluaramigooq avissimagaa. Suut aamma avissimanerpa? Ilami inuuneq allanngortoq ajornaqaaq. Ajornaqaaq allanngoriartorpoq. Uffa uagut angajoqqaatta peqqussutaanik katikkatta suna taama isumalliornartigigaluarnerpoq. Kinami isumaliorpa taanna pissallugu. Tassalu katereerluta avissinnaanagulu toqugutta avissaartussaanerput neriorsuutigereeratsigu. Massakkulli katillaraangamik suna sunamininnguaq tusalissuagut avereersimasut. Ila tupinnaqaaq. Ila immaqami avissinnaalluta ilisimagaluarutsigu. Ila avissimassagaluartugut. Taama kateqqaarsimalerluni ippigiatornartigisoq. Uagummi kateqqaaratta unnukkut innarluta uisaama attuualermanga uisaasaraama. Quinakkaluarlungalu, quilertapajullungalu, tuaviinnaq makiterama angajoqqaannut qimaavugut. Isertungalu ataatama aperaanga: Suit? Oqaraluarpunga angerlarlunga. Taannaqami tassani oqaluutilerpaanga uteqqullunga uisaannut. Tassani kiisa qissasiinnarpugut. Anaanama makilluni talikkut tigoriarlunga silammut annikkaminga, seqinersuaq uunga peruttortoq, ujaranngooq qaanut ingilluta oqaluummanga uisaara ersigeqqunagu najuinnassagigalu tassalu angerlarsimaffik ataaseq kisianni angerlarsimaffigileriga tassalu uisaama illutaava. Taamanikkummi anaanama siullerpaamik oqaluttuuppaanga aappariit qanoq iliortarnerannik. Sunaaffalumi kingorna nuannarilerumaarlugu. Uisaaralu asalerumaarlugu. Kiisa massakkut uanni siulliunikassaa ila isumarujuutigisalerpara. Taamanikkummiuna siulliarsuit qitornatik isertuuttaraat tamakkununnga oqaluttuutissanagit. Immaqa uffa namminneq aamma taamaasimasorsuugaluarlutik. Uffali massakkut meeqqalluunniit oqaluleraangami oqaasersuit tusarniittarput. Tassaqali ilissi. Uagulli kateqqaratta uanga qulliit literit qassimmitaava nakkartippakka. Uisaarsuama oqarfigigaangalu qissaserlungalu. Qanormitaava nigartarnersuaq qinngarnartiginerpa. Sunaaffali aamma qaangerumaarlugu. Meeqqiuleratta aatsaat tassa uersuannut nippukkaluttuinnalerpunga. Unalu piniallorissorsuummat ila inulluarfigeqaara peruttulermat. Taamaallunga malugilerpara arnanut allanut oqaloqatigiinnarlugilluunniit pigaangat ilukkut anniartalerlunga kamaammertarlungalu. Ilaanni pilanniasaarlunga pilaara qimakkukku majuassuunga annullunga. Kingorna malillunga iseraangat qanoq kiinaqartarsimanerpunga. Aatsaanuna immaqa qinngarnarsivallaaqigama una tallarmanga isattarlunga qaatuumisunga. Tassalu kingulleqqinnagu. Siuleqanngitsumik kinguleqanngitsumillu tassa una tartinnersuara. Soorlumi isumaluttarnersuakka tamaasa aniatikkai. Aatsaat eqqissivunga paasillunga asagaanga. Ilissimiuna aappariinnersi tassa nuannaartunartoq maligassaq. Mannarsuaq anguarsi peqqillusi. Inunnguit nuannaartunartut. Aappakassanga uffa aana utoqqarmut sanngiillivippoq. Sulumi anersaamigut ajunngittukassaagaluarpoq. Issaaruna inuusuttuaqqat uatsinnut pulaartartut oqaluuffigiunnaarneq ajoramigit sunaaffa angajoqqaavisa oqaluussimagaat pulaassaaqqullugu. Sooq pulaassaaqusimanerpaat, taama pulaaraangamik ileqqorissaarlutillu aliikkutaarisartigisut. Iseraangata ilaa inuusussivittaraluarami. Aammami oqaluuffigiunnaarneq ajoramigit. Akornusersuinatillu aali inuit ilaasa taama ajorisartigigaat. Ajunngilarmi isummamminnik namminerukku meeraat. Tassamiuna palasikkut angajortartik pulaassaaqqoriarmassuk. Allat ilaarsillutik pulaarsaartissimagaanngooq. Palasimuna nuliata erni tassa malersugarigaa. Immaqaana kukunniartorsuunga. Sulimiuna immaqa meerannguatut piniaraa. Ilami aqaraangamiuk. Tassalu piumasaat tamaasa tunniuttarlugit. Allanullu pulaaqqussannagu. Soormitaavaana inunnut allanut taama iluatigitigigaa. Issaannarmi issikiarsimik oqarsimavoq uagutsinnut pulaaraangami aatsaat quleruutaarulluni misigisarluni. Inuusuttuararli silatugaluarpoq. Tassa nalusimanngilaa angajoqqaaminit qilersorneqarluni. Tassamiuna pikkorinneqartaraat asulu inussiarnernermut ilakkuminarnermullu. Immaqaana arnami malersuinersua qattuttarsimagaa. Qattuttarsimagaamiuna. Taama malersugaatigaluni arlaatigut periartalillarumaarpoq. Aa, uangarsuarliaasiit kaffimik kuiseqqanngilakkit. Ataguu, immaqa kiisa kaffi nillorpoq. Ippassarliunaasiit nilluiuttuaq nakkaagakku ilumiuup aserorlugu. Taava una kaffisorfitoqarsuara ujarlugu ujarlugu nanigakku aasiillimi alianaappoq. Ajornaqaaq alianaak. Takanna ulikkaarnagu aapparsuara takanna immaqa erinittalerpoq. Tupillisoraasinuna. Taamanili anaanat qitornaminnik aallerlutik uatsinnukarmata kingorna nipaakkami qanoq isumaliuteqaraluarnerpoq. Immaqaana tupilliaminik akiniarniarai. Tupillineruna ajoraluarami makkutajat ujammit piniuteeqqat qajallu qamuteeqqallu sanasaraluaramigit tupilliaa qanoq sunniutikitsigissanerpoq. Uumaa tusarpiuk? Suna? Inuinaasiit oqalupput eqqumiitsuliortoruut eqqumiilligaluttuinnarpoq. Takusimavaa putoqqalluni ikiaannaalluni kummersuaqarluni eqqamini ulikattaartoq. Unnia inupparujuit ussagarlugu kaajallallugu isiginnaaraanni qitaasapajoriarluni arpalersoriarluni ulikassoq. Asuluguup qaakkuloqaluni. Unnia ulikkarluni nikuittorlu ersaartaakkaannilu perumataaleruni. Arnat isiginnaartut ilaa orneriarlugu assaatiguguniuk assaatigut kunissavaa. Taamaallunigooq Joorserfik kommuni tikiussimavoq. Kommunilu nasarluni kavasserlunilu. Unnia eqqumiitsuliortoq takullugulu ornikkamiuk tikillugulu nasaaramiuk nasaa ativa. Atigalugooq Joorserfik kommuni kamaammiullugu malersuleramiuk angumeralugulu assammigullu tigugaani eqqumiitsuliortoq kaajallariaataa qiteqasiukkamiuk. Isiginnaartunngooq soorlu ornisigut kaasat. Ilaa qitutsilersut. Unnerpaat nuannerneranni. Joorserfinngooq kommuni kamattorsuanngoramik isiginnaartut tamaasa angerlartippai. Eqqumiitsuliortorlu parnaarullugu. Assaat tunummut qilerlugit. Parnaarukkiartoraanigooq eqqumiitsuliortoq ajornaqaaq qungujorujullunigooq kikkut tamaasa tamaasa aloortortarlugit. Tassamigooruna Joorserfik kommunip eqqumiitsuliortoq malersugarigaa. Aamma tusarpara Joorserfik kommunip nunii eqqumiitsuliortumut qiviassaaqqusimagaa ila ingasappallaaqaaq. Nuliatamigooruna eqqumiitsuliortoq ukiut taarseruttortoq isertorlugu pulaartarsimagaa. Joorserfinnguup kommuni paasigaluarlugu tassa eqqumiitsuliortoq akeqqiussimavaa. Immaqa uffa qangarsuarli taamaattarsimasoq. Tassami ilaasa oqaatigisarpaat sunngitsukassagooq natsateriarlugu ornissuaa anaveeriartorlugu. Aamma oqaatigisarpaat eqqumiitsuliortup eqqumiitsuliai aserortersimagai. Unnia tamakku amigai qanorsuaq kusanartut, qanorsuaq nalillit, ukkusissiai qanorsuaq eqqumiitsut aamma aserortersimavai. Aatsaat Siumunnguup iserfigalugit Joorserfik kommuni pakkersimavaa. Taamanigooq ila eqqumiitsuliortoq nallinnaqaaq. Joorserfinnguup kommuni aserorterisoq uniinnarluni isiginnaaraa Siumunnguup oqaatigisimavaa. Uluaasigunngooq qulliit kuupput. Kiinaalu soorlugooq pissaaniagaasoq. Joorserfimmiuna kommuni kusanaattartoq. Ilaannimi oqaatigisarpaat Iluarinerusani pinnagit iluaaginerusani pinngitsut kisiisa tigusariniartarai. Uummaa tassa nakorsiarfissanngoreersimavoq. Uanga Esekiarsi oqarfigiartorallassuara nakorsiarniarit ilagissuakkit. Suli kiinnat asigavoq ajorpoq. Tassani utaqqilaaginnannga kattorna utissuunga. Mattarsuaq anivoq. Animmat Soriina nakorsiassalluni piareersalerpoq. Errorfik imermik immerpaa timini asatsiarniarlugu. Kamillarpoq. Kamaasianinut peerlugit taava qarlini ilorliit peerpai ermiullu qaqorsaasiteramiuk timini asallugu aallartippaa. Qangamita timini taamatut asakkamiuk. Naammassigami errortanik atisivoq nakorsiarnissaminullu piareerluni. Mattarsuaq aggernersoq igalaakkut isaannisaarpaa tassalumi aakanna majualereersimavoq. Nakorsiarniarami immini misigissusia iluarpallaanngilaq. Soorlu nangaalluni. Soorlu uummammi nalaani sumik oqimaatsumik peqartoq. Soorlu inummut nalusaminut misissortilluni pineqarnissani ajortumik kinguneqariataarsinnaasoq. Ilimanannginnerusumilli ajunngitsuusinnaalluni. Soorluli ajortuinnarmik kinguneqarnissaa ilimaginerugaa. Misigivoq soorlu inuunini toqumut inuunermulluunniit eqqartuussaagaluttuartoq. Eqqartuussullu utaqqiinnarini nukillaangalluni annertoqqutissaaleqillunilu. Matu tigorpallanneqarpoq. Mattarsuaq appakaappoq piareersimalluni. Qaa aniniarta? Silamut anillaakkamik Mattarsuup eqisimmiuppaa arriitsumillu ingerlallutik napparsimaviup tungaanut aallarput. Esekiarsip illumi silataani sanaani unitsilaarlugu isigitsiarpai. Arnat utoqqanngortut eqisimaarlutik arriitsumik ingerlasut. Issianiarluni niaqqumini tassanngaannartumik takusuusivaa inuunerup ingerlanera tamaat. Soorlulu utoqqaat naassaanngitsup matuata siornani utaqqisut mappiunneqarnissaminnut silagissuup eqqissinartup ataani. Esekiarsip alarpai sanaanilu saaqqillugu. Eqqarsaatit ilunngunartut tungaat qimakkumallugu sanalluataartorujussuanngorpoq. Atuarfiup initaasa ilaanni Ernersiaq Malakinnguarlu issiavimminni issiapput. Qallunaatut atuarniarnerminni malinniarniarsarigaluarput, kisianni soorlu pinnga paasilluarsinnaanagu. Ilinniartitsisoq qunugisartik atuarfigaat taanna qallunaajusoq. Nå, Malakias, du skal læse på side 13. Malakinnguaq atualerpoq. De to dukker. Anne har et dukkehus. Det er ikke så stort, men hun er meget glad for det, og hun leger meget med det. Der er to store i dukkehuset. Nu leger Anne med det, og de to dukker, dukke Eva bor i dukkehuset, og dukke Dorte bor i en lille kasse under bordet. Dukke Eva sidder i stuen i det lille dukkehus. Nu går Dorte hen til dukkehuset. Ja, tak. Nu skal du være dukke Eva, og Ernie Schack skal være dukke Dorte. Når dukke Eva har læst det, der står ud for Eva, så skal dukke Dorte svare ved, at du læser det, der står ud for Dorte. Har I forstået det? Godt. Hvad siger du, Malakias? Jeg ikke dukke Eva, jeg en dreng, dukke Eva, pige, jeg ikke dukke Eva, måske Amalie dukke Eva. Nej, du skal være dukke Eva. Det skal I alle sammen prøve. Når du og Ernie Schack er færdige, så skal Marianne og Amalie være dukke Eva og dukke Dorte. Er I med? Ja, hvad siger du, Ernie Schack? Jeg en dreng, dukke Dorte. En pige, jeg ikke læser pige. Jeg kan ikke Dukke Dorthe. Jo, du skal. Du skal bare læse det, Dukke Dorthe siger, ikke andet. Nu begynder Malakias at læse, og når han har læst, hvad Dukke Eva siger, så skal du læse, hvad Dukke Dorthe siger. Er I med? Ja. Ja. Det er godt. Malakias, du begynder. Eva: Goddag, goddag. Kommer du der? Kom ind til mig, så skal jeg lave kaffe. Ja tak. Har du set min nye bluse? Ja, den er meget fin. Har du syet den? Nej, den er fra en butik. Nå, nu skal vi have kaffe. Vil du have et stykke kage? Ja tak, men jeg kan kun spise en lille stykke. Værsgo at tage sukker. Mange tak, det siger lidt at få kaffe og kage. Nå, men nu skal jeg hjem igen. Jeg må gå nu, for jeg skal lave mad. Min mand kommer klokken 6. Farvel og tak for i dag. Farvel. Det var godt, du kom. Kan du komme hjem til mig i morgen? Ja, jeg kommer klokken 3. Det er godt. Så laver jeg kaffe. Måske bager jeg også en kage. Så går Dukke Dorthe igen. Ja tak, det er godt, Ernisiak. Du læser det sidste stykke. Nu kommer mor. Mor, er du der, Anne? Vi skal spise nu. Anne, nå, så leger jeg ikke mere. Så går Anne ud og spiser bøf. Aa, taamaaliornanga. Ja tak, rolig. Hold op, I to. Hvad er det for noget? Ja, det er godt. Marianne og Amalie, I skal være Dukke Eva og Dukke Dorthe. Godt, begynd. Atuaqatigiit tamarmik atuaqattaagassartik atuaqattaareermassuk ilinniartitsisoq oqarpoq. Slå op på side 15. Der er spørgsmål, som I selv skal besvare. I tager blyanterne frem, og I skal skrive svarene på den linje, der er under hvert spørgsmål. Atuartut aqerluussasik tiguaat apeqqutillu akinialerlugit. Inip atuarfiusup ilua nipaannerulerpoq sulerpaluttoqalerluni piffissarlu annertunngitsoq qaangiummat arlallit ineqarmata ilinniartitsisoq oqarpoq. Er alle færdige? Ja. Ja, ja, ja. Amerlasuut akissutaat ataatsikkut nipaavoq. Ja, alle lægger blyanten på bordet. Så skal jeg spørge Abelone. Abelone, hvad hedder de to dukker? Eva og Dorthe. Apulut akivoq. Eva og Dorthe, rigtigt. Har alle skrevet det sådan? Ja. Ja. Jeg foreslår, at vi skriver. Taamalu oqarluni allattarfissuarmut saappoq, kritsimillu tigusigami allattarfissuarmut titarsivoq oqaqqillunilu. Jeg foreslår, vi skriver: De to dukker hedder Eva og Dorthe. Er I med? Hvis I kun har skrevet Eva og Dorthe, skal I viske det ud og skrive sådan, som jeg har skrevet det på tavlen. Er I med? Utaqqitsiarpoq meeqqallu allassimasartik tamarmik immikkut nunguterpaat assilillugulu allallugu. Er alle færdige? Godt. Næste spørgsmål. Hvem bor i dukkehuset? Abelone? Eva bor i dukkehus. Johanne, hvad har du skrevet? Dukke Eva bor i dukkehuset. Det er meget bedre. Jeg skriver det på tavlen, så retter I det selv. Næste spørgsmål. Bor Dorthe i dukkehuset eller under bordet? Abelone? Dorthe bor i en lille under bordet. I en lille hvad, Abelone? Under bordet. Nej, du mangler et ord. Hvad er det for et ord? Asuki. Ernisiak? En lille kasse. Rigtigt. Vi skriver: Dorthe bor i en lille kasse under bordet. Har I det? Ja. Og næste spørgsmål. Får Dorthe et stort stykke kage eller et lille stykke kage? Abelone? Dorthe får stykke kage. Har du skrevet det sådan? Ja. Er det et stort stykke eller et lille stykke? Et stort stykke. Nej, hvad er det så? Et lille stykke. Ja, vi skriver: Dorthe får et lille stykke kage. Er I færdige? Ja. Ja. Næste spørgsmål. Kommer Dorthes mand klokken 6 eller klokken 7? Abelone? Dorthes mand kommer klokken er 6. Der er et ord for meget. Hvilket ord? Klokken? Nej, ikke klokken. Et udsagnsord. Hvad tror du, det er? Kommer. Nej, ikke kommer. Hvad er det så? Er. Ja, du skal sløjfe er væk. Vi skriver: Dorthes mand kommer klokken 6. I skriver det på den måde. Og næste spørgsmål: Spiser Anne kage eller bøf? Abelone? Anna spiser så bøf. Du behøver ikke at skrive "så" med. Vi skriver det bare sådan: Anne spiser bøf. På side 16 er der en række tegninger og sætninger. Kig på tegningerne og læs sætningerne. I kan se, der er tal ved sætningerne, og der er en kasse ved hvert hjørne af tegningerne. I skal prøve på at finde den sætning, der passer til tegningen, og når I har fundet den, så skal I skrive tallet på den kasse ved den tegning, I mener er rigtigt. Har I forstået det? Ja. Ja. Det er godt. Vi har jo også prøvet det før. Værsgo. Hvis I ikke bliver færdige i dag, så skal I lave det hjemme. Kinguninngua sianerpoq, meeqqallu anialerput ilinniartitsisortik tunullaataa. Meeqqat tamarmik aniammata ilinniartitsisup qallunaap atuagaasivini tigullaataa inimit atuartitsivigisaminit qimaajusaannaq anivoq. Atuarunnaarnissartik assut qilanaaraa, sapaatimmi akunnerinnanngoraluarpoq. Atuarunnaarniariarunik nulii meeqqatillu marluk aallartussaapput aallavillutik ulloq taanna timmisartoq tikissinnaassappat. Umiatsiani singissimavaa angalajumatoqigami piffissaqartilluni aallanngitsoorneq ajorami. Pisiumasullu tigusimanngimmagu atuareeraangami aallarusuttaqaaq. Silarsuaq ullumitut aallarnissamik tungaanut taamaaginnaqqugaluaqaa. Tassa ajoratik apuulluarnissamillu neriulluaateqarlutik aallarsinnaaniassagamik atuarunnaarsimaffimmut, kujammut, ilaquttat nunaannut, nalunnguarneq palersarnerlu kisiisa suliariartorlugit. Ukiummi sisamanngulerpai Kalaallit Nunaanni. Nuliaqangali aallarusuttaraluarpoq, nangarsimaartarpaali. Siornaanngorpoq ukiut aappassaat nunalissimareerlutik angerlamut qinnuteqarsimagaluarpoq. Qinnuteqaataali tamarmik inussaqareersimapput. Aalajangersimagaluarporlu Kalaallit Nunaanni saarnguniarluni. Kisiannili tamatuminnga tusarumanngitsoq tassa nulia meeqqatinngooq pillugit. Meeqqamimi Kalaallit Nunaanni atuartitaanissaat piumasarinngilluinnarpaa aammalu atuarfimmut ineqarfiutigisumut aallartikkumanagit. Kalaallit Nunaannillu aallartartut amerlanersaasa aallarnerminnut pissutigisartagaat tamanna aallarusulersimanerminut pissutaatiinnartalersimavaa imminut tuppallersarluni. Aammami inuit allat aallarniarnerminnut pissutaasumik aperisarnerat uppernarnerusumik akissutissaqartikkumallugu. Akissullumi tamanna ilinniartitsisoqataasa kalaallit oqaaseqaqqigatik akueriinnartarpaat. Nammineruna Kalaallit Nunaat nunagissallugu iluarilluinnalersimagaluaraa. Illoqarfiup pissusia, angalaarfiginera, inuit inussiarnersut ilakkuminarlu. Illoqarfik imatorsuaq nipiliorfiunngitsoq, silaannaq panertoq, ukiullu issinga silaannarissoq, qimussertarneq, aquuteralammillu angalaartarneq aasakkut. Nalunaqaarmi immaqa aamma Danmarkimi uteruma angerlartutut misigisinnaassuunga. Oqaatsit taamaattut qanganit anillatsillugit tusarneqarsimapput. Kalaallit Nunaanni sulileqqaarami assut quarsaangasimavoq. Ilumut meeqqat atuartinneqarnerat taama ajortigiva, apeqqut tamanna qasseeriaqaluni anittarsimavaa. Nuliata qatsulluinnaraangamiuk navikuttoortarsimavaa suliani suliffimmini suliarisaqqullugit, isumaliornartuilu atuarfimmi isumaliutigisaqqullugit angerlarsimaffimmut angerlaannagit. Ilinniartitsisut atuarfinni qallunaat oqaasii immikkut oqaasinngorlugit atuartitsissutiginissaat sungiusarsimanngisaannarpai, aammalu qallunaatut ilinniartitsinissaq anguniarsimanngisaannarlugu. Pinngortitat uumaatsut soqutigisarsuarigamigit taakku sammisimavai. Atuartitsisunngorfissaminullu tikikkami annilaamisaarutigalugu takusimavaa atuaqatigiikkuutaat assigiinngitsut sisamat qallunaatut ilinniartissallugit atuaqatigiillu ataasiinnaat kisitsinermik. Atualernissamik tungaanut ulapivissorsimavoq atuakkanik atugassaminik ujarlerluni. Pitsaanerusorisanik nanigamigit atuarsimavai upperinngingajavillugit. Ilumut taamaassinnaanerpa? Ilinniartitsisup alla sianerfigisimavaa aperiniarlugu takusani atuakkanilu ilumoornersut. Tassalu allatut ajornaqaaq, atuakkatit allanngorsinnaanatik taamaapput. Akissut nakeriallannartoq pissarsiaa taamaappoq. Sianerfigisaata oqaluussimavaa nikalluutigeqqunagu. Ajornavianngimmat aasiit. Atuartitsilerunilu paasissammagu meeqqat qanoq piginnaassuseqarnersut. Aammagooq atuakkat atugassani malilluanngikkaluarunigit soqutaanngitsoq. Nammineq paasinninini naapertorlugu piinnarumaarmat. Kalaallit Nunaannukariillarsinnarluni peqqissimilersimagaluarpoq. Sunaaffalumi pakatsinermit pakatsinermut aqqutaa qaninaassagamiuk. Atuartitani paasineq ajuleraangamigit soorlumi inuppassuit akornanni kisimiivilluni ikiortissaaruttarluni. Meeqqallu uniffeqaratik ini iluani tamani tamaani arpaqattaaleraangata namminerlu nipini tamaat suaartarluni naveersillunilu pigaluallaraangami kia qiviumissagaani. Ilinniartitsisunngorniat ilinniarfianni ilinniarsimasani soorlu immannguaannaq katallugit. Soorlu ilinniagarpassuit tamakku tamarmik supineqartut tamaasa tingillugit uppikaatiterlugilluunniit. Tarnip pissusianut tunngasut, atuartitsinermut pilersaarusiortarnerit angusaqarnarnerusut, meeqqat suleqatigalugit peqatigalugillu ilinniagassanik ilikkarniagassanillu qinerlersinnaanerit piffissap sivikitsup maannakkullu puigugaasup ingerlanerani tulukkap tillitaatut qummuinnaq qaqqap akornannut toqqugaapput. Kinguneraalu ilinniartitsisup pilerlaaq sakkussanik nutaanik nassaarniartariaqalersoq, meeqqat tusaajumarpianngitsut eqqissiveqanngitsullu inuunerminni pissarsiarisinnaasaannik tuninialunniarlugit. Suliarlumi artornarpoq. Aallaqqaataani isumaliorsimagaluarpoq meeqqat ilinniartitsisunik kisimi naalanngiffigissagaanni. Sivitsunngitsorli paasisimavaa meeqqat ilinniartitsisunik pingasuinnarnik naalaffeqartut, sinneri tamarmik nalanngiffiusarlutik angusaqarfiussanatillu. Eqqarsaatigisartagaa tassa qanoq ililluni atuartitani ilorraap tungaanut saatsissinnaallugit. Inernermi kingorna ukiut taakku suliffigisimasani kingumut qiviaraangamigit imminut ajorinngitsoorneq ajortarpoq. Ilinniarnermini isumaasut pigiliussimasani ipeqartariaqarsimavai. Oqaloqatiginnilluni meeqqanik paaseqatiginnissinnaaneq pingaarteqisani atornagu naveersineq, suangasarneq, nillianerlu ikaarsaarfigigamigit. Imaanngitsoq ajorniarnermit, kisiannili sulinermini angusaqalaarusukkaluarnermit. Taamaakkaluartorli apeqqutit allat takkuttuaannarput isumaliutaanik anniartitsisartut. Ukiut taama amerlatigisut kalaaliaqqat atuartikkakkit suut anguaat? Nanertisimanermini sulianik ersitsumik inernerusinnaasumik takussutissartaqanngitsoq qatsukkajuppaa, erniinnarluinnarlu taamaatikkusuttaraluarlugu. Isumaliortarpoq inuunini uterlugu aallaqqaataaniit aallarteqqissinnaagaluaruniuk sanasunnguinnarsimassagaluarluni, meeraanermini pilerigisani angullugu. Pikkoriffigalugu misigisartakki tiguinnarsimassagaluarpaa kalaallit meerartaat atuartinniapaarsunnagit. Tassalu umiarsuup tikinngilaata taanna aallakaatipparput immikkoortut pingajuat, Hans Anton Lyngep atuakkiaata raatiukkut tusarnaagassiarineqarnera. Tusarnaagassiaq Nunatta Avannarpasinnerusuani illoqarfiit anginngitsut iluanni ullup ilaata pisimasuinik oqaluttuarinnippoq. Oqaluttuarineqarput illoqarfinnguami inuuneq pissusilersortarnerlu, inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat eqqarsartarnerallu, quianartumik kisiannili piviusorpalaangaarami ilisarsinangaaramilu ippinnaannangajattumik. Tusarnaagassiami inuttaapput Sofia Geisler, Aviaq Petersen, Kai Peter Svendsen, Henrik Fisker, Jaaku Lyberth, Kammammi Olsen aamma Carl Bertel Lynge. Joak Lyberthip 1986-imi aallakaatitassiaa.